الحمد لله القائل وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين. أشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل الله وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى وراقبوه، واعلموا أن الوسطية من خصائص هذه الأمة، وهي سبب خيريتها وفضلها وجودها وكرمها. ولا تزال الأمة بخير ما حافظت عليها، يعني الوسطية، وهي التي تمثل الاعتدال والاستقامة على صراط الله عز وجل. فإذا خرجت الأمة عن الوسط إلى أحد جانبيه ففرطت أو أفرطت فقد هلكت، فإن التطرف مهلك، والذي يفرط في حق الله ويقصر في القيام به متطرف. فالوسطية هي الاعتدال والتوسط، يعني لا إفراط ولا تفريط. ومعنى ذلك عدم الزيادة وعدم النقصان. فكل أحكام الإسلام مبنية على الاعتدال والتوسط، لأن الإفراط والتفريط مذمومان، وقد نهى الله عنهما وذم أهلهما. فقال الله عز وجل: وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. وإن من معالم الوسطية في الإسلام التوازن بين مطالب الروح والجسد وبين الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. يتي الله سبحانه وتعالى tedduɗo mawnuɗo towuɗo seniiɗo handude yettede moƴƴiiɗo e meɗen waɗi en ɓiɓɓe adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka moftanelaaɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam. moƴƴori e meɗen nemaji heewuɗi limugol andata ittiri majji. ko kanko e yettimo, ko kanko tigi wi ka deftere makko, o wi ko wano ni men waɗiri on mofte wonde hakkunde ɗe feƴƴintinnaali, ɗe jaasaali kadi, ɗe ari haa ka haani wonde ɗon ɗe woni ɗon. allahu subahanahu wa taala o wi ko min waɗi on ɗum. fii honɗum? fii yon wonu seede e hoore yimɓe ɓen, yon wonu exemplaire, yon woni ka eɓɓetee. nelaaɗo allah on kadi wona e hoore mon seede, onon mofte ɗen exemplaire mon on, almami mon on, ko nelaaɗo mon on. onon kadi mofte ɗen fof ko onon woni exemplaire e moftaali lutturi ɗin. hiɗen seedo wonde o allahu subhanahu wa taala waɗɗo ɗum ɗo
andini en ko kanko waɗi ko kanko tun woni reweteɗo e hoore goonga kala goɗɗum goo ma goɗɗo goo ko rewa haray ko tooñe hiɗen seedanomo ɗum ko kanko tun tagi ko kanko tun kadi rewete hiɗen seedano o nelaɗo meɗen mouhammad ibne abdillah ibne abdilmuttalib hiɗen seedano o wonde ko o nulaɗo allah mo allah suɓi suuti e hakkunde ɓiɓɓe adama ɓen teddinirimo jonnugol mo nelal sakkitingal ngal hiɗen seedo kadi wonde o yottinno o laaɓani mofteɗen reedu o ɓangini o holli haa o acci mofteɗen no e laawol hentingol feŋ hingol jalbi sal jemma maggol e ñalorma on no fota ko selata accitangol ɗon laawol jokka laawoy goo ko faalanaɗo hoore mum halkaare yo allah juulo e o nelaɗo meɗen yo juulo e sahaba ɓen fof yo juulo e dendanangal kadi jokkuɗo diina ka ɓe wonno e mum kan yo allah jokkin en kan diina yo tabintin en e makka en torike mo kadi nde mayri nden no ara tawa hara koye kan diina wonde allahumma amin musidɓe julɓe tedduɓe hulen allahu subhanahu wa ta'ala towɗo o hulen mo ado en hultoygol sabuna mo hulali o yultata o hultoyay tuma o yi'oy ko hulɓini kon tigi ko wowlete fimum kon o yiiroy ɗum gite hoore ɗen o inna he awa jaka ɗum no hulɓiniye kono ngol kulol tol ngol nafata ko yen hulmo fewndo ɗo huliren mo honno ɗaɓɓutugol ko o yamiri en yen waɗu kon waɗe ko haɗi en kon acce hara en rewi daalimo e goɗɗum laɓɓinane mo dewe ɗen kadi pos sen waɗi ɗon ɗo en iwtiri ɓaawo nelaɗo makko on haray en hulimo waɗen ɗum ko ɗum ɗon dandata ko ɗum woni fi malal aynen mo ko honno aynirten allah ko ya fewndo ka wonɗa ayna ene allah no reninmi ɗo ene allah no andi fi an ɗo ene allah no wawinmi nangude ɗo sa woni ka niɓɓiti ayna ɗon allah no he allah no renimi fi kal no niɓɓiti koy sa sokki suudu ndu anda allah no renuma nder toon waɗa ɗum ka haqqille ma waɗa ɗum ka ɓernde ma si on tigi waɗiri noon ko o bonnata kon fanɗay no anda ka neɗɗo bonnay kono haray yewata si tawi kulle ñaamoje ngesa ɗen naati hiɗe andi jon ngesa mbanno toon ɗe waɗay doy ko seeɗa ɗe ñaamata kono si ɗe felliti wonde jon ngesa ala ɗo maayino ma ala ɗo few ɗe geɗay ko ɗe faala ɗe ñaama ɗe ñallita anden noon wonde ko wi'ete hakkunde on alwasatiya wongo juste milier hara feƴƴitali ga ɓurtinoyi hara jasali kadi woni ley ara ha ka hakkunde ɗon ka hani wonde ɗon ɗum ɗo koko hertani ɗe mofte nelaɗo ɗon ko geɓal majje kanje tum moftali luttunoɗi goo ɗi heɓano ɗum ko ɗum waɗi moftali goo ɓe feƴƴintinni ɓe naɓoyi ha ɓe yawtoyi fes woɓɓe goo ari siwa hewtu dari ɗon wakila attarafayni madmum ronkugol waɗugol ha hewta ka hani wadde ɗon no ŋiña feƴƴintinnugol ko hani wadde ɓurtinoya fes no ŋiña ɗe mofte ɗon on allah moƴƴiri e majje kanje koye ɗe ara ha ka hani ɗon ɗe doga ka hakkude taro yarata serato ɗe yarata ka aroje ɗe sen daari isa alayhi salam fi makko on alyahudu ɓe yewimo ha wimo ko fattujo annasara ɓen teddinimo ha inni ko o ɓiɗɗo allah ma ko allah ɓeɗo fof feƴƴiti ɓeeɗa feƴƴintinni ka ngaygu e ka yawre ɓeeɗa feƴƴintinni ka teddungal mofte ɗen ɗe mofte ɗo ɗe inni hey o ko tedduɗo ko ruhu allah ko nulaɗo allah ko e ulul asme en o jeeya kono na kanko woni allah na o ɓiɗɗo allah kadi ko ɗo woni miliye on
idan sen ndaari e nder ɗe moftere laaɗo sallllahu alih wa sallam ko wiyete wasata kon woni hakkunde ko wonɓe ɗon ɓen fowti no woodi feddeji askintiniɗi ka diina tawa goɗɗi go no yahoy ha feƴƴoyi few yawti ligne tere on ligne rouge o yahoy to yanoye ko haɗa ko woɓɓe go ari siwa hewtu ƴetten ka koddori e allah ka koddori allah julɓe ɓe mo mofte larɗen no waɗi pecce tati feccere goo waɗi ifrat feccere goo waɗi tafrir feccere goo woni ka wasat woɓɓe goo inni koddori e allah on neɗɗo on ala toon hay huunde o wawata waɗande hoore makko hay fus ɓeeɗo ɓe inna jabriya kala ko piijini fof ko allah woni wadde si neɗɗo wujji wota o fele puisque ko allah wujjinimo so waɗi zina kadi ko wano noon so kala ko waɗi mana kanko on mo wawa écran kañum ko yo holli tun ko adda ɗon ko kono ko moniteur on woni e wadde ɓeeɗo inna aljabriya ɓeeɗo falji few mana mum siko konngol ɓeeɗo ƴetta haray si neɗɗo juuli kadi allah ta yoɓumo puisque ko allah juulinimo ko allah waɗinimo ko allah woni e wadde fiyo ɗum allah waɗa yoɓamo haray marsali woɓɓe inni qadariya ɓe wi o hey golle neɗɗo ɗen allah mara toon hay fus wona allah waɗinta goɗɗo hay hunde ko neɗɗo waɗanta hoore mum ɓeeɗo sen ƴetti konngol maɓɓe ngol en wi'ay jaka allah ko laami kon e tagore makko nden ko seeɗa no woodi ko o laamaki o fewjata fi muɗum yimɓe wonɓe hasat wasat ɓen ɓe ari ɓe ƴettiɗa seeɗa ɓe ƴettiɗa seeɗa ɓe woni hakkunde ɗon enni neɗɗo on no woodi ko o waawi wadde kono naaɗi fof o waawi wadde waawugol mo waggolngol ko e nder cadre ko allahu muuyi kon sen ƴetti ka fii bakkatuuji ka fii lettugol neɗɗo on feddeji ɗiɗi kadi no ɗon almurji'a wal khawarij khawarij ɓe wi neɗɗo so waɗi bakkatu jano haray o yalti diina ko o luttinteɗo ka yiite ma o yalti ka diina o hewtoyali ka keferagal himo hakkunde ɗon ɓeeɗo feƴƴintinni kamɓe mo yari beere ma waɗi zina ñaami jawdi alyatima ñaami riba fayda o kontake julɗo hannde kadi o yalti ɗum ɓe heeforɗinnayi fayda kamɓe julɓe ɓen 95% fayda ko heeferɓe ɓay ɓurɓe ɗude ɓe waɗay ɗin bakkatuji jani ɓeeɗo ɓe feƴƴitoy almurji'a ɓe inni la yadurru ma al imani shey'un ɓenno ɓe inni hey allah ko moƴƴo hey hay wono tun julɗo lanni ɓe wi yani sa woni julɗo sa faala yara beere sa faala jeenayi sa faala wadde ɗum ɗo ɓay tun ka julɗo lanni alhamdulillahi ɓeeɗo kadi jaasini yimɓe goonga ɓen ɓe ari ɓe woni hakko no ɓeni mo waɗi bakkatu njano no hulɓinanimo moƴƴi imo jogii kambaji njani no himo foddi e lettede kono wiyatake be o lette kono noon haray no jorta kadi yurmede allah nden yaafafuye makko on no yaaji ɓe woni hakkude ɗo idan ko ɗum ɓe addi khutba ɗo ko fii wongol ko hakkunde hara feƴƴintinaali ha sattinoyi ha feƴƴiti hara kadi hoynaali deseeri bulon o fayda ha lutti ɓe o yanu ani woɓɓe ko 5e tun dogata ñoƴƴa ha ka tappi viw uyi ano feƴƴitoy woɓɓe kadi ko premier tun ya ahi wonde a waɗa kadi 3e no woodi yaw hakkunde ɗon ko ɗon woni wasat ɗum wiyete wasat wongol hakkunde o wiɗe mofte ɗo ko sabu ko ɗe woni hakkunde kon juste ka nunɗal ngal ko hakkunde woni ko ɗum waɗi si ɗe mofte ɗen no moƴƴi ɓuri moftali luttuɗe ɗin fof fannin noon ko noon ɗe wayi hara nde moƴƴere ɗo hiɗe jogii si ɗe yaari sengo goo ɗe feƴƴintinnoyi ma ɗe jaasini haray ko ɗon halkare nde woni o wi sabu na wonugol ka sera
taraf tatarruf yaagol ka serato ɗum ko halkare ɗum ko bone woni noon sera on ko sera ka feƴƴitoygol woni ko sera ka jaasugol ɗin ɗo ɗiɗino moƴƴa won hakkunde wonɓe yaadude aya woɓɓe go no hawji no doga no yeeso no haɓɓiti fof ko yownu dogu joni nayeɓe no toon sukaɓe no toon sonnaɓe no toon yaare de woɓɓe kadi no haɓɓiti ko yownu ga ko ladugol ɗum ɓen noon fof ɓe wallal jama yo woni hakkunde yahe yaadu hawru ndu anden noon ko wiyete kon wongol intégrisme wonugol ka sera na sattingol ngol tun woni wongol ka sera jaasingol kadi ha feƴƴiti ɗum kadi ronka hewtugol ka hani ɗon ɗum kadi ko sera no boy ƴettay no ɓen no sattiri ɓen ɓe famoditake ɓen ko woni wo ɓen ko exigeant ɓe ɓen ko ɗum ɗo tawi ɓe jaasimɓe kadi ha ɓe ala e wadde hay farillaji ɗi ko woni wono baasi ala ɗum allah ala e muɗum ala ɗum ɓen kanko honto woni ɓen kadi ko intégrisme ɓe gon sengoɗo ko ɗum waɗi o wi ɗo mo waɗali ko allah farli e makko kon o raɓɓinɗinnike ɗum o ɗoyti ko allah farli kon e hoore naganto oɗo kadi woniri ka sera ko wiyete wongol wasatiya wongol hakkunde ko hara a ɓeydali ko hanaka ɓeydede hara a ɗoytali kadi ko hanno wadde kon ɗo hara e woni ka hakkunde l'islamu no ñawoje mum ɗen fof koye ɗum ɗo mahigoy koka hakkunde ɗon na feƴƴintinnugol ha ndaare hay dewe ɗen na ya feƴƴintinnu ha nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam o maaki hudu min al amali ma tutiquna fa inna allaha la yamallu hatta tamallu ƴette e dewe ɗe bir ko marɗon feere ko woɓɓe goo ƴettay townintaga wonde yaha noon ha fuutoyo ɗum tawa gaynata hande kadi jooɗo inna wirdo to jemma on fuu ma immo to juula jemma on fuu ya ahi andu wonki maki no mari haqqe e hoore ma allah no mari haqqe e hoore ma ɓeyguru ma no mari haqqe e hoore ma joni jon haqqe ɓe haqqe mo ƴettu ber ko townata ko e woɓɓe goo ƴetti telen adna on ƴetti adna on tun terti lahara fes kala ko ɓe memminoto ko fi adna fi yo heɓo joni ɗum kanadi ɓe wo ɓe naatay nangue haɗataɓe ɗum ndiyan haɗataɓe ɗum lakkere haɗataɓe ɗum haɓudugol e yimɓe haɗataɓe ɗum fi yo ɓe heɓu gongel ngel kono lahara ɓe memata toon few ɓeɗo waɗi taraf woɓɓe goo jokki fi lahara tun ɓe ruuɗi ɓeyni menen min faalaka ko weli min faalaka ko foti min jombata rewɓe min ɗumannaki ɓe wona ousmane ibnu madun o arno tawi laaɗo ene laaɗo min mi naata e jombugol fes min ko dewal allah tun laaɗo maki la rahabaniyata fi l' islam ɗum ɗon on noone ɗon alaka l' islamu ga jokkugol dewal tun lakara on tun adnan tetɗa hayka ɗum to o wayi ɗum ala tun ayi woɓɓe goo wannoɓe tasawuf waɗi zuhud ƴetti ɗum ɗon ɓe wi minen ko fi lakara tun min hakkitaka e aduna ɗo woni tarafuji ɗiɗi ɗi fof hiɗi ŋiña milier on ko ya yangano lahara on naftora aduna on o wi ɗo allah subahanahu wa taala hollugol wonde serindagol e cedde ɗe ɗi noon harana ko moƴƴi o inni wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka amalahum fof feddeji ɗin e nooneji ɗin allah subahana taala yoɓay on tigi ha timma sabuna kanko ko wonɗen e wadde koye mo humpiti ɗum o wi fastaqim feew won hakkude won juste milier sinelaɗo wolanama haara ko enen wolana sina ara heɓu dalil wonde ko ɓiru makko kama umirta no yamiraɗa noon dewe ɗe waɗir ber no yamiraɗa noon ta feƴƴitu ta ɗoytu